Ya. Ha, ka? Ilôn pih trép lôn beuet di Kecamatan Ingin Jaya, yaitu di Lam Baru, Ulèe Titi. Jih Kecamatan Ingin Jaya cit. Tapi bèk ingin sabe-sabe, harus beujaya. Kiban cara tapeujaya gampông? Tapeujaya gampông nyoe deungon tapeujaya Islam. Kiban cara tapeujaya Islam? Tapeujaya Islam nyoe deungon na nyang peutama pondomen geutanyoe ilmu agama. Nyang keudua, beuna cit ilmu peungeutahuan umum. Jadi, dua boh ilmu nyoe hanjeuet tatinggai lé geutanyoe. Maka geukheun lé ureuëng tuha, bu beuna, eungkot beucut-cut. Donya beuna, akhirat beutatuntut. Nyoe adat khanduri Baraah nyoe neupeutheun. Ilôn yakin lôn hana ureuëng laweueng nyang peugah bid'ah. Keucuali meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang utak ka hana paih. Nyoe ta USG bak dokto saraf, na saraf nyang ka meugeusé. Meunyoe kon meugeusé, putôh. Sikureueng-kureueng jih meugeusé. Jadi, nyang meukhanduri ju lagée biasa, tapi nyang leubeh peunteng, di sampéng khanduri nyoe tatingkatkan ibadat. Seumbahyang tasbeh. Na seumbahyang tasbeh nyoe? Ha, seumbahyang tasbeh. Seumbahyang tasbeh, meunyoe malam nisfu nyang ka beuradat bak geutanyoe, yaitu beuet Yasin lhée goe trok. Beuet Yasin. Nyan na peudoman, na doa-doa nyang tabaca lé geutanyoe. Óh lheueh baca ya, Yasin. Jadi, nyoe peureulée supaya gampông Keucamatan Ingin Jaya nyoe beubeutôi-beutôi jaya, peureulée aneuëk miet geutanyoe nyang mantong ubit-ubit didik agama mi. Pakon watée ubit tadidik agama? Sabab geupeugah lé ureuëng tuha, tawiet trieng yoh mantong rubong. Tapajoh jagong yoh mantong muda. Meunyoe ka tuha hana kri untông, tamoe taranggong han muda teuma. Membina watak seorang anak mulai dari kecil. Geuthat ramé lôn kalon, padub ploh na yatim saja. Ya? Ramé kah? Lôn tuan, umi dan ayah, i Lueng Bata, lôn peugét dayah khusus keu aneuk yatim. Lôn peugét dayah thon 2001. Khusus aneuk yatim korban konflik. Aneuk yatim korban konflik, aneuk awak GAM, aneuk teuntra, dan aneuk nyang ipoh lé orang tak dikenal. Sehingga keujadian tsunami na aneuk yatim korban konflik bak lôn 25 droe. Aneuk Jawa pih na. Na nyang yah Jawa, na nyang mak Jawa. Tang uroe nyoe na, malah uroe nyoe aneuk Malaysia pih na. Lôn harapkan keuhadiran lôn malam nyoe, lagée lôn peugah bak keuchik watée geulangkah keudeh, lôn peugah bak Teungku Jafar, lôn inginkan beuna aneuk yatim nyang meusambong silaturahmi lôn ngon masyarakat sinoe. Neujak jok keudeh bak lôn mat. Usia sikula paleng tinggi SMP. Meunyoe SMA hana lé lôn kira yatim lôn. Tapi akan lôn peusikula mulai dari SMP ataupun SD pih jeuet, ataupun meunyoe na nyang TK pih jeuet. Na aneuk Medan sidroe. Lôn cok lé lôn aneuk yatim, ayah ka meuninggai. Umu sithon siteungoh. Mantong bi susu. Aneuk nyoe ka lôn peusikula ka TK thon nyoe, 2 thon treuk ka jeuet jok SD min. Nyan lôn peusikula aneuk nyoe sampai tamat. Kadang cit jih carông, kadang cit jroh, sampai lôn peukuliah. Na aneuk-aneuk ureuëng geutanyoe, watée nyan na nyang lôn kirém keudeh u Madura. Aneuk-aneuk ureuëng kombatan. Ayah ka meuninggai, lôn kirém lôn Madura. Ureuëng Madura saban lagée ureuëng Aceh. Mita peugah Jawa beungéh jih. Kami bukan Jawa, ipeugah, kami Madura. Sebab masa Kesultanan Aceh jameun, untuk prang Sriwijaya peue-peue nyang Madura putra. Prang nyan, prang sideh. Na geukirém ureuëng Aceh keudeh di Madura sehingga na saboh pulo nyang cit ureuëng Aceh. Lôn kirém aneuëk yatim geutanyoe, ka beurhasil ka jeuet bahasa Arab, ka jeuet bahasa Inggris. Jadi lôn harab that aneuëk-aneuëk yatim nyang na sinoe, neuintat keudeh bak ulôn tuan. Kemudian, meunyoe barokon hana lôn teurimong nyang hana jak sikula. Inoe lôn buka khusus keu aneuëk nyang jak sikula. Nyang jak beuet tok hana jak sikula. Tapi aneuëk miet nyoe hana gratis. Hanjeuet cok rantang awak nyoe harôh imagun keudroe, irah bajée keudroe. Sehingga beusah takheun jak meuleumak lagée jameun. Nyan ban Walid. Magun keudroe. Ilôn watée lôn jak beuet jameun magun keudroe. Phon tamagun lé geutanyoe ureuëng agam nyoe nyang peutama ilée, apa? Dit ie. Bu angoh laju. Nyang keudua leupah ie. Meunyoe taramah santan jeuet keu bubur. Kali keu lhée ka normal. Ka jeuet. Meunyoe na ureuëng nyang reuncana beuet tok, hana ingin sikula, nyan lôn teurimong cit. Tapi hana gratis. Biaya hana le. Biaya hana le. Keumbali ureuëng chik lôn tuan meumandum, cara tapeuudeb agama, cara tapeujaya nanggroe deungon na iéleumé. Islam ibarat tuboh. Iéleumé ibarat nyawöng. Tuboh apabila hana nyawöng, nyan geukheun bangki. Ureuëng Islam nyang hana dada-dada gobnyan hana teuisi deungon ilmu, leubeh-leubeh ilmu peundidikan agama nyoe adalah bangkai-bangkai nyang bernyawa. Bangkai tapi meunyawöng. Islam tidak membutuhkan bangkai-bangkai yang bernyawa, bangkai yang berjalan. Islam membutuhkan manusia yang seutuhnya. Manusia yang seutuhnya adalah manusia yang dalam dada jih peunoh deungon ilmu peungeutahuan, leubeh-leubeh peungeutahuan agama. Soe brat peureulée iéleumé agama ngon iéleumé donya? Leubeh brat peureulée iéleumé agama. Geupeugah lé ureuëng tuha, meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe han lagot han tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, ka han tameukat jeuet tasuba. Tanaman laôt toh, tanaman laôt yaitu iéleumé duniawi. Apabila deungon iéleumé duniawi nyang ka tatuntut lé geutanyoe sampoe 15 thon, menghabiskan uang nyang cukup banyak, meunyoe hana lapangan keureuja, hana tatuho ba iéleumé nyan. Teutapi nyoe tapula tanaman darat. Meunyoe aneuëk geutanyoe taisi tapasoe agama, tapeubeuet, ka han dimeukat jeuet, ka han tameukat jeuet tasuba. Han tapeurunoe gob, hana ék tabuka dayah, jeuet taamai keudroe. Nyoe peureulée beuingat lé ureuëng laweueng. Sabab salah saboh daerah nyang teuka ureuëng Arab, teuka para habib, teuka ulama-ulama dari Semenanjung Arabia, semenanjung dari Jazirah Arab, teumasok geutreun sinoe laweueng. Maka na Said inoe laweueng. Na ulama-ulama rayeuk jameun sinoe laweueng. Nanggroe geutanyoe beureukat. Peurtahankan keubeureukatanyoe. Bék jeuet ureuëng laweueng nyoe laweueng geureuôb. Kubah ata droe, cok ata gob. Bék. Jadi, membina watak seorang anak mulai dari kecil. Dari ubit takalon aneuëk, ho tabina, ho putra galak jih dari ubit. Kiban bakat jih dari ubit. Namun beurangkapeue jeuet bakat jih nyang pada dasarnya akidah harus beukata tanom dari ubit, Teungku. Nyoe reutak adik-adik nyang nyoe peunoh masalah. Na beuet masalah mi sinoe. Beuet masalah. Peurunoe masalah keu aneuk miet. Peurunoe kitab Jawoe keu aneuk miet. Peurunoe Quran keu aneuk miet. Sabab geutanyoe udeb nyoe di peunghujong zaman. Nyoe mantong geutanyoe tangoh uroe nyoe walaupun covid-covid, tapi mantong jeuet tameusaho. Mantong jeuet tabeurjamaah sinoe. Mungken saboh saát singoh keuadaan nanggroe hana tatuoh lé geutanyoe. Han jeuet lé tameusaho-saho. Han jeuet lé tabeuet. Nyoe rugoe geutanyoe, Teungku. Maka keuseumpatan nyang neubi lé Allah, pergunakan. Bék tasia-siakan lé geutanyoe ureuëng chik lôn tuan. Ubena majelis taklim nyang na lam gampông nyoe, nyang na dalam keucamatan Laweueng nyoe beukompak. Beuseuia seukata dalam membentengi akidah umat. Para teungku, para pimpinan dayah harus beusatu geutanyoe, Teungku. Bék karu antara alumni nyoe ngon alumni jéh, antara keulompok nyoe ngon keulompok jéh, bék karu. Peue nyang tasunoe? Jaga keukompakan, Teungku. Bék lé geutanyoe lagée neutamsilkan lé Ibnu Athaillah Al-Askandari. Ureuëng nyang bodoh neupeugah lé Ibnu Athaillah Al-Askandari, ureuëng nyang jak lét jamok. Idong jamok saboh bak sapai, antai ipoh han meurumpok ka ipoh, geupicrok jamok man saboh nyan geupicrok. Rimueng ka ihah babah. Rimueng ka hai babah, ihah babah ineuk teugom geutanyoe. Meunyoe ureuëng nyang carông kon jamok geulét. Geupeusiblah droe geubak rimueng. Dah rimueng, Teungku. Rimueng jinoe bisa geutamsilkan adalah ibarat daripada gerakan-gerakan, ajaran-ajaran yang menyimpang daripada akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Aliran-aliran yang menyimpang dari akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe rimueng. Peue keu Wahabi, peue keu Syiah, peue keu Mu'tazilah, peue keu Khawarij, peue keu awak Wahdatul Wujud. Nyoe adalah mandum rimueng. Ka ihah babah ineuk teugom geutanyoe. Geutanyoe tameuyeuh sabe keudroe teuh. Sehingga saboh-saboh umat nyoe dijerumuskan dalam pemahaman yang salah. Nyoe lôn harapkan bak masyarakat sinoe. Beubeursatu, bék karu, bék riôh. Sabab meunyoe geutanyoe hana beursatu, gob mudah that itamong untuk panco geutanyoe. Peue lom nyoe geutanyoe ka di ambang pintu Ramadhan. Ka toe buleuen puasa. Geutanyoe ka lheueh tajalani ibadah buleuen Rajab. Keu Rajab mi, Rajab. Ma ureuëng tanyoe Aceh rata-rata keu Rajab. Padahai teuh meutuléh hana ra ateueh baréh ra, jim ipoh ba ateueh baréh jab, ra, Rajab. Pat teubiet in ilée sinan? Pat teubiet in walét bak ureuëng tanyoe? Ka Rajab, pane ra ipoh in? Hana in, tapi ada deungoe Rajab bak peuduek lé ureuëng. Meuklok paih keudeh, Rajab, pane ra, Rajab. Aléh ka na Syakban ukeue. Meunyoe Syakban nyoe. Eh? Rajab, Syakban, Ramadan. Man lhée boh buleuen nyoe, buleuen nyang agung indallah. Buleuen nyang mulia di sisi Allah. Rajab ka seuleusai teuh. Na khanduri apam sinoe. Ha, nyan peurunoe aneuëk-aneuëk dara beujeuet peugah apam. Ben khém ureuëng nyoe tapeugah apam tajôh laén, pane meunan. Kon apam omlen, omlen, online kon nyan. Peurunoe beujeuet peugah apam. Manyak-manyak lôn di Samalanga, apabila na musibah, na geumpa, uroe Jumat ka na ureuëng jak peuduek apam bak meuseujid. Lagée haba tapeugah bunoe pakon, seubab seudeukah itulak bala. Na gob peugah nyan hana masa Nabi. Teuma adak hana masa Nabi ka hana peue-peue cit. Kadang apam nyan na hai masa Nabi. Eh? Meuseudeukah nyoe adak hana model, adak hana jeunèh seudeukah nyang meuseudeukah lé Nabi, jeuet tameuseudeukah. Hana peue-peue. Lestarikan budaya adat nyang adat nyoe apabila beutôi niet, beutôi cara tapeugét menjadi ibadat. Jadi Rajab ka seuleusai, itu tapuasa, eh? Biasa lhée uroe awai, lhée uroe peuteungahan, lhée uroe akhé. Tasambong ngon Syakban, lhée uroe awai, lhée uroe peuteungahan, lhée uroe akhé. Dari le-le puasa sunat. Neupeugah lé Aisyah, hantom peureunah neukalon Rasulullah nyang paleng le neupuasa sunat di buleuen-buleuen nyang laén keutimbang buleuen Syakban. Maka puasa singoh ka jeuet tacok. Singoh 13, minggu 14, Sabtu, singoh Sabtu 13. Minggu 14, Senin 15. Malam Senin, beuet Yasin. Beuet Yasin. Lhée agoe trok. Dan ni lagée tengok beupanyang umu untuk ibadat, beumudah rezeki nyang haleue, beuseulamat iman. Nyan sagai nyang peureulée. Maka lé geutanyoe hadirin nyang dirahmati Allah, ilôn kadang-kadang keusal lôn cit. Nyoe bak uroe-uroe lagée nyoe bék tapeugah acara khanduri. Makna jih peue? Khanduri peusunat aneuk miet. Oh han geujak lé ureuëng hana mangat, padahai teungoh suasana puasa. Nyan tajaga ata nyan. Keuchik, teungku keuchik, teungku imum, payah peugah bak masyarakat. Umé bèk neupeugét bak 13 Syakban. Bèk neupeugét bak 14, bèk neupeugét bak 15. Nyan umum jih ureuëng nyoe geupuasa. Abu-abu geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe rata-rata geupuasa. Jadi, Syakban. Hadirin yang dirahmati Allah, beuta faedah keulebihan Syakban. Salah saboh keulebihan buleuen Syakban, neupeugah lé Rasulullah dalam saboh hadis, an Abi Hurairah radhiyallahu an, yang bersumber daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, neupeugah lé Rasulullah, "Atani Jibrilu lailatan nisfi min Sya'ban." Malam nisfu Sya'ban, malaikat Jibril neujak bak lôn, neupeugah lé Rasulullah. Geujak bak Nabi. Wafeuet Nabi, selesai tugaih Jibril jak bak umat. Jak bak hamba Allah. Nyang keujeuet meunyoe na ureuëng inoe geupeugah lagée nyan, ka geupulang tarekat lé malaikat Jibril lagée nyan, nyan bèk neupatéh. Iran pat neucok tarekat, geupulang lé malaikat Jibril keu lôn, nyan hana nyan. Peue buet keu bak geutanyoe Jibril? Nyang akan jak bak geutanyoe malaikat maut ndroe. Malaikat maut jak. Óh maté tu Mungkar dan Nakir. Peue buet bak geutanyoe Jibril? Tugaih Jibril mé wahyu. Soe nyang klaim bahwa gobnyan geuteurimong wahyu, nyan hanjeuet, nyan dosa, kafé. Na keulompok na i Aceh na ureuëng-ureuëng nyang geuseumeubeuet gobnyan poh 1 malam. Nyoe tajak inoe hak nyoe geuéh lé. Lewat poh 1 malam geubeudôh, pakon meunan droen seumeubeuet? Lôn preh wahyu lé. Ban geupreh wahyu lam lumpo geupeugah. Hanjeuet taikot, nyoe kafé teungku. Murtad. Teuma meunyoe geupreh trok si wahyu, oh, nyan jeuet. Pakon hana seumeubeuet awai that? Hana lôn éh lé that lôn preh trok si wahyu. Peue keuh si wahyu ni ataupun wahyu agam ataupun wahyu inong? Nyan na masalah. Kadang jihan jeuet geuh nyan geupreh trok si wahyu. Han trok wahyu ipeubeuet. Geupeugah geuéh padahai lam kama dua deungon meunoe nyang jeuet peubeuet geutanyoe trok. Na model pengajian di Aceh teungku lagée nyan. Seumeubeuet poh 1 malam. Alasan siat preh wahyu walaupun lam lumpo, kafé. Murtad. Hana lé wahyu walaupun lam lumpo lheueh wafeuet Rasulullah. Bèk teupeungaroh geutanyoe. Ka lôn peugah cit, ka lôn peugah Rasulullah, oh, akhé jameun nyoe macam anco, macam bermacam-macam aliran teuka. Ureuëng galak beukeuramat, galak beujeuet keu aulia, ya beuh hantem. Karena geudeungoe-deungoe na aulia ladôm kuto-kuto, ha? Ganyang geupeukuto-kuto droe geuh. Padahai kon aulia, ci beu-e manoe. Ha? Gobnyan beu-e manoe, peurumoh beu-e seumeurah. Ya, jadi bajée nyan meunyoe tutong rumoh tinggai bajée, seulamat bajée. Lagée bantai éh jameun, na teuingat bantai éh? Watée ubeut-ubeut geutanyoe. Watée taéh ro kulak nangka tu bantai. Meulileh keudeh. Eh? Lupi api bantai éh nyan tu. Kayong, ilong teuingat lôn bantai éh. Hai geutanyoe mantong ubeut-ubeut datang, itu biak kulak nangka watée taéh. Pulo meuglang hana tajak ubak glang jih, itu biak ju. Peue meunan aulia? Memang aulia na watée takalon lé geutanyoe wali majzub geukheun. Sang-sang lagée hi ureuëng pungo. Sang-sang lagée hi ureuëng hana paih. Padahai 12 paih nyan. Karena na ureuëng nyoe nyang hawa that beujeuet keu aulia meugeupeupungo-pungo droe geuh treuk. Nyan keu aulia, nyan sudai ya. Walaupun geupeugah nyan geujak kaluet lam Guha Tujoh. Keunoe bak geutanyoe laweueng jameun ka ureuëng nyang kaluet keunan. Ureuëng nyang kaluet nyang suci tuboh. Lagu Ibnu Arah na teuingat na. Ran nan tumboh geujak u tanoh suci. Peue bit boleh jadi. Boleh jadi. Ureuëng nyang kaluet nyang suci tuboh. Ran nan tumboh geujak u tanoh suci. Nyan na lagu-lagu Ibnu Arah keu Guha Tujoh geutanyoe. Boleh jadi, maka Guha Tujoh nyoe bék neupeukuto, neujaga lé ran ureuëng laweueng. Bék jak peubuet maksiet keunan. Nyan teumpat aulia jameun. Ibeurabo, jak ngon ureuëng nyoe cuco gobnyan nyan jeuet murut. Teungku Apa Jali. Turi kah? Nyang ilong watée paih thon 2000, thon 97. Nyang Seulawah inan meuguli Honda teusuet sayeuep lom. Teusuet meuyek-yek. Ipeué moto geuba bak keudè Padang Di, nang Teungku Apa Jali, geumat, hap, itamong laju. Indatu gobnyan, i Guha Tujoh geukaluet nyoe. Geuamai doa nyan. Trok bak aneuëk geubeureukat. Jeuet peuubat ureuëng. Neujaga lé droeneuh. Bék jak tamong burông tujoh keunan bak guha tujoh. Bék jak musöm pancuri tujoh keunan bak guha tujoh. Peugah-peugah göt. Bék nyak, bék. Jak ba-ba cewek keunoe bék. Sa dua lhée goe. Keupeuet goe hana lé ngon peue jih, ngon ngeurundong bateuen payah peugah. Peubucok ban honda ju nyang icrông tapak. Teumpat aulia ibadat jameun, ipeubuet maksiet lé geutanyoe inoe. Jaga. Jaga keusucian teumpat, keumurnian teumpat. Jadi lagée nyan. Keumbali hadirin nyang rahmati Allah, lôn ulang lom. Mamandum buet nyoe beuna iéleumé. Keuneuk puasa ukeue beuna iéleumé cit. Syakban nyoe, puasa Syakban beuna iéleumé. Nyan meugairah geutanyoe keu buleuen Syakban nyoe, nyan tatingkatkan ibadat. Lagée hadis nyang lôn peugah bunoe, berarti malaikat Jibril neupeugah lé Rasulullah neujak bak Rasulullah malam nisfu Syakban. Neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, hai Muhammad, bék lé éh. Hazihi lailah tuftahu fiha abwabas sama'i wa abwabar rahmah." Hai Muhammad, malam nyoe Allah neubuka pintoe-pintoe langét dan pintoe-pintoe rahmat. Rahmat nyang neubi lé Allah keu geutanyoe i donya hanya saboh. 99 treuk rahmat dan nikmat tacok di akhirat singoh. Teumasok nikmat rahmat nyang neubi lé Allah keu geutanyoe i donya nyoe gaséh sayang keu aneuk. Rahmat nyang neubi lé Allah gaséh sayang binatang keu aneuk jih. Neukalon aneuk leumo Teungku. Leumo kiban sayang keu aneuk. Neukalon manok kiban sayang keu aneuk. Roh nikmat-nikmat nyan, roh rahmat-rahmat nyan. Malah meunyoe takalon uroe nyoe leubeh brat sayang binatang keu aneuk keutimbang ureuëng. Leumo ka itamong lam weue. Aneuk leumo i luwa neurok, i luwa weue, hanjeuet tamong lam weue kareuna na aneuk nyoe neurok keu inoe. Neurok. Karu ma ipok neurok. Aneuk geutanyoe uroe nyoe, poh 10 malam, poh 12 malam, aneuk dara teuh ho ijak-ijak, ho nyang ibai-ibai, ho nyang imé-imé, hana urusan lé nyoe, óh ipuwoe ka mumé nyan barô meupikiran teuh. Iba aneuk geutanyoe masa boh nyan, tapi cot boh idong langét taéh geutanyoe. Leumo han deungoe ni. Geutanyoe meubroe-broe teungeut, limong boh neugara trok lam teungeut, gét that meulumpoe paih. Meunyoe tapeugah bahwa meujudi, oh ya, bahwa meubuntot singoh lam ju keunong. Hadirin yang rahmati Allah, beuhati-hati neuh. Beuhati-hati. Meumasalah rayeuk geutanyoe ngon Allah. Apabila tabiarkan aneuk geutanyoe, peurumoh geutanyoe, keuluwarga geutanyoe peubuet maksiet. Jadi bak malam nisfu Syakban nyoe, neupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, bak Rasul Nabi geutanyoe, "Hai Muhammad, bék lé éh, beudôh. Nyoe keuh malam nyang lé Allah neubuka pintoe-pintoe langét dan pintoe-pintoe rahmat. Faqum, beudôh. Wasalli, dan seumbahyang lé gata." Seumbahyang sunat. Lheueh wasalli, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama. Makna jih lakée doa, hai Muhammad, meudoa, meulakée bak Allah. Óh tabeuôh jaroe u langét, u ateueh kon Allah sideh, bék kapeugah nyang kon-kon ikai, hai Wahabi paléh. Ipeugah lé Wahabi, Allah i langét. Pakon i langét? Sabab tabuka, tameudoa, tabeuôh jaroe u langét. Nyoe mumang nyoe. Han sép deungon ni. Lheueh han sép deungon, ijép kupi kreueh, meutamah paih lom. Ipajoh sie kaméng, ipajoh boh rien. Meuseunewen laju ulée. Ka langét nyoe kiblat doa. Kon kareuna Allah i langét. Bék peungeut droeneuh. Ipeugah lom, ya Allah Taala i langét, bukeuti jih malaikat, Allah, Nabi geutanyoe neumi'raj u langét. Hana neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa linuriyahu min ayatina." Supaya kamoe peukalon keupada Muhammad nyoe bukti-bukti keukuasaan kamoe. Hana neupeugah lé Allah supaya Muhammad meurumpok ngon lôn. Jadi kon nyan. Nyan saban lagée tengok ék u Ceumu. Oh, taék u Ceumu, taék u Ceumu, di taeu ié laôt. Nyan kon ié laôt di Ceumu. Geutanyoe deuh taeu ié laôt watée taék u Ceumu. Peue pasai ié laôt ateueh u? Nyan keuh pikiran hana sép nyoe. Hah? Iéleumé ngon ata lam luweue, panyang ata ujong lam luweue, ngon iéleumé meupeugah nyang kon-kon. Peurintah Jibril bak Rasulullah, "Muhammad, beudôh seumayang sunat. Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama." Beuôt jaroe. Watée meudoa sunat beuôt jaroe. Nyoe na cit nyang keulompok meudoa hana beuôt jaroe. Jaroe garoh garoh kurang. Meunyoe lagée nyan cara meulakée, bék ilée bak soe laén, meubak yah di gohlom teuntée geubi. Nyoe tawoe rumoh nyoe, jaroe garoh kurang, garoh kurang, tameulakée bak yah teuh. Hana buet ka ngon buet. Ngon geuleungku keudroe moe teuh teuh. Jadi, beuôt jaroe watée meudoa. Beuôt langét. Kon Allah i langét, kon. Karena langét nyoe kiblat doa. Saban lagée Ka'bah nyoe kiblat dalam watée geutanyoe salat. Faqultu ya Jibril. Neukheun lé Rasulullah, "Ya Jibril, ma hadhihi lailah? Peue malam malam nyoe, ya Jibril?" Faqala, "Hadhihi lailatun yuftahu fiha salasumi'ati babin minar rahmah." Hai Muhammad, bak malam nisfu Sya'ban nyoe, Allah neupeutrön 300 boh pintoe rahmat. Neubuka 300 boh pintoe rahmat. Malam Senin. Na peureulée beukaya? Na peureulée beukaya? Malam Senin. Nisfu Sya'ban. Na peureulée beumeurumpok peurumoh nyang tari, geutanyoe agam-agam, malam Senin. 13 goe ka takeureuleng, meusigoe hai eu watée teuh. Oh, tapakat lé geutanyoe. Hah? Mau sama saya? Bukan retak-retak anda, bukan retak-retak kau sama aku, bukan retak-retak kah ngon lôn. Ha, ente takeureuleng ho laén yue. Ente tapeukhém, ié babah rudah watée teuh. Malam Senin nyoe abang tuah. Hana payah jak jak bak dukon tadi. Hana payah rajah nyoe, rajah jih tadi. Hana payah peungaséh. Peungaséh leumo peuen, peungaséh ureuëng beulanja. Peue susah na? Aneuëk beurawakai. Mabök ngon sabu-sabu, mabök ngon ganjak malam Senin nyoe. Ya Allah, neubi rahmat keu aneuëk lôn. Beusadar, beusadar. Geutanyoe bék meugamba teuh keu rahmat péng. Eh? Sehat pun rahmat, nikmat cit. Jadi, 300 boh pintoe rahmat neubuka lé Allah malam nisfu Sya'ban. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'in man la yusyriku billahi syai'a. Allah neupeuamphon mandum hamba. Itu nyang keunoe hamba Allah. Hamba Allah neupeuamphon. Allah akan mengampuni dosa mandum hamba. Hamba nyang toh? Hamba la yusyriku bihi syai'a, la yusyriku billahi syai'a. Hana dipeusyarikat Allah deungon sesuatu apapun. Hana syirik. Syirik peue? Syirik tapeugah Allah dua. Ka, buka nyang meunan. Nyoe lawét nyoe pih cukup keuncang-keuncang that tadeungoe syirik. Jak bak kubu meudoa syirik. Jak khanduri Rabu Abéh syirik. Oh, piôh ilée Teungku. Hana meunan Teungku. Meunyoe that meulakée bak kubu, syirik. Dah hana ureuëng meulakée bak kubu. Na neujak droen bak kubu neumeulakée, "Hai kubu, neubi beugét padé lôn." Nyan keucuali ureuëng pungo hana geulakée. Jadi awak nyoe meunoe teuh na. Karena ieu geutanyoe tajak bak kubu, tahadap kubu, tabaca-baca, pike tameulakée bak kubu. Adak ka bangai-bangai that ureuëng laweueng, ureuëng ikin jaya geuteupeue hai hana ék ibi beukas lé kubu. Teuma kah mantong nyang hana muphom, beukah itanyong bak geutanyoe beujeulaih. Nyan babah meumet-met, putra nyan meulakée bak kubu, ka deungoe putra kukheun. Geutanyoe tajak ziarah kubu, jak rot gaki. Watée tatamong bak makbarah. Makbarah nan teupeue makbarah? Teumpat tanom ureuëng. Teumpat tanom ureuëng meuninggai, teumpat seumiyueb ureuëng. Nyan makbarah. Daripada tatanom meukleh-meukleh, leubeh gét tapeugét kuburan umum, makbarah kheun. Ban tatamong lam makbarah, "Assalamualaikum ya ahlal kubur, ya ahlad diyar. Yaghfirallahu lana wa lakum. Antum salafuna wa nahnu bil athar." Nyang saleuem. Nyan takheun, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun daimun la yamut. Biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir." Watée takheun la ilaha illallah wahdahu la syarikalah nyan, nyan peungeuh lam kubu beujeureulah peungeuh. Kôb seunang ureuëng lam kubu. I Jawa menjelang Ramadhan nyoe kajak ziarah awaknyan. Bak kubu Wali Songo. Wali Songo nyan na ureuëng Aceh, Maulana Malik Ibrahim. Ilôn ka lheueh lôn jak keunan. Meuribée ureuëng jak ziarah. Bak nyoe hana. Geutanyoe menyambut Ramadhan, rot binéh laôt. Hah? Menyambut bulan suci Ramadhan, meunyoe kamoe Samalanga Batée Ili. Ureuëng laweueng lé rot binéh laôt, ho hana muphom ilôn sinoe ho jak sambot. Sang-sang ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sang-sang rot binéh laôt neuteurimong lé Rasulullah nyan. Peue buet keunan? Na hadis, soe nyang seunang até tamong buleuen Ramadhan, neupeuhareuem tuboh daripada apui neuraka. Sang-sang seunang até jak rot binéh laôt. Kon meunan, bék lé nyan, nyan budaya gob. Nyan budaya gob. Kon rot binéh laôt laweueng neupeutrön ayat nyan. Kon Batée Ili geupeutrön ayat nyan. Kon Ilok Nga geupeutrön ayat nyan. Bék salah-salah jép ubat. Salah jép ubat geutanyoe. Sarong jaroe tapakée keu kaos kaki, pane paih. Kacamata meulah tapakée kacamata balap Honda, meupat rubée nyang na nyan dum. Bék meunan. Na syirik ureuëng jak bak kubu? Hana. Óh taziarah kubu lé, tabeudôh lé laweueng, tajak bak Teungku Syah Kuala. Tameudoa keu aneuk teuh beupanyang umu, beuseuhat, beumalem. Ya Allah, ya Rabbi, neubi hapo deungon beureukat Teungku Syah Kuala, aneuk lôn beuteubuka até, beujeuet ibaca Quran. Peue nyang masalah? Hana peue-peue. Jeuet jak sie leumo, jeuet jak sie kaméng bak kubu, meunyoe ateueh kubu hanjeuet. Ipike lé ureuëng teupeugah jak sie kaméng bak kubu Teungku Syah Kuala, sang-sang ulée kaméng bak apa? Bak ulée kuburan tasie sinan, sang-sang darah ro sinan jih. Pane sinan tasie kaméng kai luwa. Pakon hanjeuet mah? Maka jak ziarah kubu, tameudoa, tameulakée bak Allah sinan deungon beureukat ahli kubu nyoe, deungon beureukat Teungku Chik di Laweueng. Neupeujiôh ya Allah bala keu kamoe Laweueng. Boleh. Nyoe na ureuëng peugah hanjeuet neupeucroe. Bolom nyang peugah nyan awak Laweueng bék kawoe lé keunoe ikah meulagée nyan narit keuh. Jeuet. Deungon beureukat Teungku Syiah Kuala, deungon beureukat Teungku Kuta Glé, deungon beureukat Teungku Ilapan. Nyan hanjeuet keu syirik. Hanjeuet keu syirik. Nyang jeuet keu syirik nyoe kiban. Tapajoh bu, taiktikeuet nyang peutroe geutanyoe bu nyan syirik. Tajieb ié, taiktikeuet lé geutanyoe bahwa nyang puléh haus geutanyoe, grah geutanyoe, ié, nyan syirik. Nyan pajoh bu, peue masalah nyoe? Nyang peutroe Allah. Mami hana tapajoh bu, troe cit. Ureuëng sakét ka 15 uroe hana pajoh bu, troe cit. Peue lom ureuëng nyang ka toe that ngon Allah, ka troe ngon kalimah geupeugah, nah. Geumeurateb. Ha, nyan. Hana payah pajoh bu lé geumeurateb. Meuratéb beurôh-rôh. Hana peureulée tajam-tajam. Lam meuseujid taduek pun na rimueng likot tu. Pajan na meuratéb, sabe na meuratéb. Bék geutanyoe seumayang watée cirét, meuratéb watée geumpa. Nyan biasa tapike. Hak nyan ka cit. Meunyoe watée geumpa mantong geuteumeunak, nyan pih gura cit ureuëng tanyoe, kana cit lagée. Cuma biasa ureuëng tanyoe lagée nyan. Seumayang wajéb uroe Jumat, seumayang sunat uroe raya. Sebab apa? Apa? Putra lom meuratéb watée geumpa. Beukayée meuratéb. Maka jamaah Sirul Mubtadin beu-udeb. Na laén lom. Putra padub boh na inoe? Saboh sagai. Ha, beres. Ramé jamaah. Lôn ureuëng Sirul Mubtadin, lôn ureuëng Tasafi. Dum ho lôn ureuëng ateueh nama Ahlussunnah wal Jamaah, ateueh nama jeulaih mandum roh. Nyang kira-kira hana jeulaih hanjeuet roh. Walaupun meuratéb. Itu kada keu meuratéb hupur mang idéh. Nyan ka. Jadi geutanyoe jak bak kubu, tameulakée bak kubu, bahasa laén tatawasul, nyoe hanjeuet keu syirik. Neujak. Ilôn na abang seupupu jameun, peue hai ka inoe mantong geuh, geuceurita keudroe geuh. Inoe kamoe nyan keupala suku inoe. Idéh Samalanga, ureuëng nyoe nyang beuet mudi geuturi. Na geuturi Teungku soe bunoe. Tuan Abbas, Tuan Abbas, abang Tuan Abbas, geuturi Tuan Abbas, toe dayah. Hanjeuet geubeuet nyoe. Neucok lé almarhum minék kamoe hôi misik, minék. Neuba bak Teungku Syiah Kuala. Hah? Neupeumat batée-batée nyan neuklik, "Ya Allah, ya Tuhanku, ngon beureukat Teungku Syiah Kuala nyoe neubuka até aneuëk lôn, cucoe lôn, neubuka pintoe iéleumé, ya Allah, beujeuet ibeuet Quran, bham jeuet." Nyan meunyoe na aneuëk nyang batat-batat, tawasul. Tawasul. Jadi, nyan ka neuturi lé han syirik nyan. Allah Subhanahu wa Taala malam nisfu Syakban nyoe neupeuamphon ubena hamba Allah nyang hana peusyarikat Allah. Illa man kana sahiran au kahinan. Keucuali ureuëng nyan nyang hana neupeuamphon lé Allah malam nisfu Syakban, tukang sihé. Ureuëng amai sihé nungku. Ureuëng amai sihé. Sihé nyoe neubi lé Allah keu ureuëng nyang maksiet. Saboh buet nyang menyalahi adat nyang neujok lé Allah keu ureuëng maksiat. Hai ôn geurundong ata imat jeuet keu péng. Ôn geurundong ata imat jeuet keu péng. Plôk rukok imat, ramah-ramah aju jeuet keu péng 100 ribée. Seubayang hana, sapeue hana. Buet puja jin. Sihé. Ureuëng nyang amai sihé hana peue geumeulumpoe. Akan amphon desya, akan geupeuamphon lé Allah malam nisfu Syaban, hana nyang amai sihé. Ilmu hitam. Bukan. Dukon nyan na salah. Dukon na nyang salah, na nyang beutôi. Tapi meunyoe ipeugah mandum dukon hana ilmu putéh nyang na ilmu hitam, nyan hana muphom dunia dukon. Dukon nyoe kon tabib basa Arab. Gaya dukon pun teuma geurajah ureuëng ngon ayat Quran. Geurajah ureuëng na nyang ngon basa Aceh. Tapi hana kata-kata yang mengandung unsur syirik. Hana masalah jeuet. Maka ureuëng-ureuëng nyoe ka le nyang meurajah ngon basa Aceh kah? Geupruh lé indra, kupandang langét-langét beuruntoh, kupandang gunong-gunong banco, kupandang laôt-laôt beutho. Hah? Mandum kupandang, pokok jih mandum kupandang. Ada nyang nyamban that lagoe rajah droeneuh. Hah? Peue jeuet neupeugah nyoe kupandang langét-langét beuruntoh, kupandang gunong-gunong beudurôh. Han, nyan lôn geureutak jén, bah. Nyan jén jameun jeuet tageureutak, teungku, jén inoe han sasé, ka itu'oh krat teuh. Kon ulée éh teuh ituho lé jén, ulée-ulée ék teuh ituho lé jén. Geutanyoe pih bagian daripada jén, peue tageureutak. Enteuk kana deungon beureukat kalimah la ilaha illallah. Deungon beureukat Syekh Jailani, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Geupruh lé. Pane jeuet keu syirik ureuëng. Man lé geupruh nyan, na meudiri durui, na kiban han teuma. Hah? Ka rasiki cit mubat bak dukon. Jadi bék nyang peugah mandum dukon ileumé itam kon. Na dukon nyang memang ileumé itam. Jadi nyang peutama, nyang hana neupeuamphon desya lé Allah malam nisfu Sya'ban, yaitu ureuëng nyang amai doa sihé. Au kahinan, kahen, ureuëng meuduek. Ilôn hana teupeue peue na sinoe ureuëng meuduek. Jameun na ureuëng inong biasa meuduek nyan. Meupruk-pruk, meupruk-pruk itu mamang. Hah? Ya, nyan ureuëng amai kahen. Nyan nyang kahen nyoe nyang neupeugah lé Rasulullah. Soe nyang jak bak kahen, 44 uroe bateue amai. Jak teumanyong bak kahen. Soe cue talông, ka gadôh méuh. Hah? Jak tanyong bak kahen. Hah? Lheueh han sép bak kahen, jak tanyong bak tiong. Boh peue tatanyong bak tiong jih binatang. Soe cok teuma? Hai boh peue tatanyong ilée. Ladôm ureuëng na geujak bak bukuta nyoe. Bak saboh uroe na keujadian na lôn Kuta Krueng. Ureuëng inong. Na ureuëng inong na siteungoh umu ka. Phon jiôh keudua ngon Abu, nyang geupeutoe. Soe teuma cue Abu? Méuh lôn. Abu hana jaweueb. Bék susah, mantong raseuki droeneuh tameudoa-doa bak Allah, beumeureumpok. Neubeuet Yasin, neumeudoa-doa. Soe teuma cue? Lagée basa geutanyoe geusanak-sanak bak Abu. Ilôn pih hayang deungoe, hai. Boh peue tanyong lé-lé. Nyang cue taran pancuri, peue nak tanyong bak Abu watée nyan. Nyoe neukheun lé Abu, nyoe neukheun lé Abu dah. Biet-biet nyoe, lillah lôn peugah. Hai lôn deungoe lé. Ata ka nyan ka tanyong, gadah ka tanyong bak Abu soe cue. Nyang cue pancuri, peue tatanyong. Bangai hana mampu, lam ulée ék sang keu utak. Mangka na nyoe bak ureuëng teumamong. Ya tanyong, tanyong. Bèk. Nyan kahen hana neupeuamphon desya. Au mudminu khamrin. Ataupun ureuëng nyang jieb arak. Mudminu khamrin, ureuëng nyang keukal jieb minuman nyang meumabukkan. Awak piep sabu kiban, teumon cit. Hana amphon desya teungku. Nyoe pih saboh malapetaka nyoe, teungku-teungku, ureuëng chik lôn tuan, mi dan ayah, beuneuteupeue sabu-sabu nyoe agenda gob, agenda kafé untuk peuhanco Islam. Maka kepada aduen-aduen lôn, kepada adék-adék lôn nyang na di nanggroe Aceh, nyang na di Daweueng, di mana pun beurada, teungku, bék neupeubuet ata nyan. Neumita péng ngon cara laén. Sabu-sabu agenda gob untuk peuhanco agama. Bék. Memang bagaih kaya tanyoe ngon sabu nyan. Hana beureukat, teungku. Ladôm bék ilée keu aneuk cucoe, droe hai numpok nikmati. Hati-hati. Mudminu khamrin, ureuëng nyang beukeukalan jieb arak. Sabe jieb, teungku. Sabe jieb arak. La'anallahul khamra. Geulaknat lé Allah arak. Wa syaribaha. Ureuëng jieb arak. Wa mushtariyaha. Ureuëng peubloe arak. Ureuëng bloe arak. Wa bai'aha wa mushtariha. Ureuëng peubloe, ureuëng bloe, ureuëng bi idin peugét pabrik arak, geulaknat lé Allah. Maka syukur tanyoe na gagasan di Indonesia nyoe keuneuk peugét pabrik arak. Keunan baroesa deungoe ban-ban nyoe? Nyan keunong laknat, teungku. Hana neupeuamphon malam nisfu Syakban. Bék barangkaho. Man masalah ganja, preh kiban peuraturan ukeue. Hah? Masalah ganja, nyan treuk ka na aturan. Ilôn ka lôn peugah jeuet ganja, han jeuet cit ganja. Bak nanggroe gob ka dibenarkan. Bak nyoe ka dibenarkan nyang ka laén cara. Tanyoe pih meunoe salah cit tanyoe. Meunyoe dibenarkan lé pemerintah, kon kadar nyang jeuet tapi, ubé-bé inong aki tabalut. Nyoe ta ureuëng meuseunewen tu. Jadi kembali lé arak, sabu-sabu, masalah ganja nyan bah laén lé treuk. Hareuem ganja. Kecuali untuk ubat. Nyan urusan ureuëng kimia farma, keu urusan geutanyoe. Au musirran ala zina. Nyang na hana neupeuamphon dosa lé Allah malam nisfu Syakban nyoe, musirran ala zina, musirran ala zina, ureuëng nyang kekal lam ateueh meuzina, yaitu lonte. Nyan cit payah takheun lonte ju. Nyan cit takheun peue laén. Nyoe taboh nan peue laén, kupu-kupu malam. Galak that, galak that taboh nan. Ureuëng meuzina takheun lé geutanyoe, peue taroh kheun keu ureuëng meuzina? Poligami. Ka peue na istilah lé nyoe? Peue? Hah? Kan keu ureuëng meuzina-meuzina. Kan idong beulang. Ureuëng agam ka idong beulang jameun. Ureuëng inong kupu-kupu malam. Ureuëng agam nyang tukang zina, ureuëng inong nyang tukang zina, nyoe malam nyoe hana neupeuamphon lé Allah. Ka lheueh meuzina barokon, tapi hana kekal. Ka roh meutajô nunggu. Istighfar. Nyang geupeugah hana, nyang neupeugah lé Rasulullah, han, nyang neupeugah lé Jibril bak Rasulullah, ureuëng nyang beukeukalan ateueh zina barokon ka lheueh meuzina lé geutanyoe. Ka meutajô kiban tapeugah teuma. Ha, tobat. Teumasok neubuka pintoe tobat malam nisfu Syakban. Teutapi meunyoe nyan profesi geutanyoe nyang hana. Nyan beuhati-hati cit. Di Banda Aceh padub thon nyang ka likot na ipeugét riset. 80% mahasiswi hai mi meutuwah, aneuk inong tanyoe nyang kuliah Banda Aceh hana lé peurawan. Ipeugét peunelitian nyoe. 80% hana lé. Ka lheueh ipeutrön langai mandum. Meunyoe tak boleh ateueng, cit ka hék. Salah, salah geutanyoe. Nyoe tanyoe bak jaroe, eh. Nyan cukôp bahaya tanyoe. Syeuruga pih na, nuraka pih na lam tanyoe. Di aneuk geutanyoe pih lagée na tapeucecam ngon handphone. Bak dayah gob hanjeuet handphone Jawa. Terapkan Jawa hana handphone lam dayah. Ka glah 7, ka 7 thon ka na jih gohlom jeuet keu ustaz. Hai bi handphone. Bak geutanyoe hase. Geujok lé mak ai. Jadi ka, nyan hal-hal yang menjuruskan kepada zina, berhati-hati. Supaya aneuk geutanyoe seulamat daripada zina, watée lahé lheueh ta-azan, tabaca "Inna anzalna" tujoh goe trok. Pruh. Bak punyueng lé saboh badan. Insya Allah, aneuk geutanyoe hana meuzina. Nyan pih peureulée cit. Nyan peulom na adék-adék nyang bidan, adék-adék nyang inong nyang bides. Bidan desa. Nyan droen sigoe-goe bék that neupeuteun ata droe, neumeurunoe ngon peue takheun keu bidan jameun mak. Ma Bleuet. Blien, Ma Blien. Leubeh senior ureuëng nyan, leubeh pai Ma Blien ngon tanyoe kadang. Nyan inoe pih lahé bayi hanjeuet seumanoe. Jameun na seumanoe mi. Inoe hanjeuet. Ha, pakon itamong ie lam pori-pori, eunteuk keunong paru-paru basah. Ka keuilhap laju ngon darah nyan, darah nifas. Watée meulahirkan nyan, ilhap laju. Seumanoe bék ka deungoe nyan. Nyang ka na edaran lom, ureuëng inong bék sunat. Hana muphom nikah nyan, nyan ata Yahudi. Mandua geuyue peusunat, inong peusunat, agam sunat. Na hikmah paleng rayeuk, Teungku. Nyan na edaran, Teungku, dari WHO. Hai bi sunat. Bék neudeungoe nyan, bidan desa meurunoe bak Ma Blien. Nyan doa-doa nyan. Bék na hana urusan, ya, di dokto nyoe hana cara laén ka ngon plah. Mai tanyoe pane plah. Lau anzalna seuleusoh ka, meubloe miteubiet. Nyan reunan taloro na adék-adék nyang neujak sikula bidan. Azan nyang talahé aneuk. Nyang inong ta-azan, nyang agam pih ta-azan. Azan rot punyueng uneuen, iqamah rot punyueng wie. Man sama inong agam nyoe. Azan. Nyang keujeuet droeneuh adék-adék nyang inong neumita linto droeneuh, sikureueng-kureueng jih ka bangai that beujeuet azan. Bék óh lahé aneuk droeneuh, "Hayya 'alal falah, Allahu akbar," ka maté deuh. Adak ka bangai-bangai jih, beujeuet azan. Beujeuet baca Quran nunggu. Sinoe na beuet malam puasa. Beuet Quran kah? Linto barô nyang tamong keunoe kiban na beuet cit. Jareueng. Oh, hanjeuet, lagée jameun nunggu. Jameun linto barô beuet meulasah. Keutaya ureuëng takeuneuk meukawen jameun nunggu. Meunyoe hana ipeugrob malam uroe raya, meunyoe hana jeuet beuet. Tapi meukeunong cit lagée nyan nunggu. Sehingga mandum ureuëng jeuet beuet. Beuet. Baca inna anzalna lam punyueng aneuk, pruh. Insya Allah aneuk geutanyoe han dimeuzina. Nyan ka. Au akilar riba, au akilar riba, ataupun ureuëng nyang pajoh riba. Kiban riba? Salah saboh beuntuk riba. Mutang 10, bayeue 15. Riba lagée cok péng bak bank. Meunyoe tacok péng bak bank, hana jalan keu hana riba. Hana jalan. Sebab lheueh tôb bak na tôb bungong lom. Lheueh tôb bungong mungken na tôb ukheue lom, na tôb peureudée lom, na peue tatôb-tôb itanyong. Tapi meunyoe kredit nyang kon péng bak bank, na cara bék teujadi riba. Nyoe neubloe Honda kredit droeneuh. Beucarông. Ilôn lôn bloe Honda bak droeneuh, lôn bayeue seulama 3 thon. Lôn bayeue seulama 3 thon, lôn bayeue sibuleuen seukian. Ka beureh. Ya? Ka beureh. Tapi meuhana iéleumé reuloh. Maka peureulée keu beuet. Biôh sagai, biôh irang ubé blang irot, sineuk patah neujang meusaboh kawan iteubiet eungkôt. Karena hana iéleumé agama, ata nyang na cara keu haleue hana teuoh peulaku, sehingga jeuet keu riba. Meunyoe tateuoh peulaku, oh labu jeuet keu asoe kaya, meunyoe hana teuoh peulaku, aneuk teungku jeuet keu beulaga. Ka meunan geupeugah lé ureuëng tuha. Meunyoe tateuoh hantok, lam bak jok iteubiet saka, iteubiet gula. Meunyoe hana teuoh hantok, hana. Nyang keujeuet ureuëng nyang peugah keumbali keupada Al-Quran dan hadis, hana peureulée lé keu kitab kuneng, hana peureulée keu peundapat ulama, keumbali ju. Keumbali ju. Nyan saban that lagée ureuëng deungoe peupatah ureuëng Aceh. Meunyoe tateuoh hantok lam bak jok teubiet gula. Hah? Jadi, óh geutagun kulak buleuen puasa, geucok mujok, geutiek aju lam kulak, geupike mamèh lagée nyan. Hai, antok-antok kok nyang peue mujok nyang ka, peuleupeue ka, iteubiet gula. Geupéh-péh teuh geutiek aju lam kulak nyan. Nyan hana geuteupeue, lidah-lidah geureukeb. Meuseumangat that, kareuna saka nyoe ipeugét dari bak tubée. Geupeugah agar-agar hana lé gacok saka nyang bak tubée aju geutiek keunan. Han mamèh teungku, kon meunan proses. Watée geupeugah keumbali keupada Quran ngon hadis lagée nyan cit, hai Wahabi pungo, ka deungoe. Ka lagée nyan jih, ka lagée muphom geutanyoe. Untuk tacok huköm Quran hadis na cara, beutatu'oh hantok, barô lam bak jok iteubiet saka. Nyoe jaroe teuh keuneuk ngon asam urat. Hah? Bèk ilée taneuk cupet, nyan putra iteubiet. Taramah santan lagée taramah muda, kon santan iteubiet. Taneuk cok huköm Quran ngon hadis geutanyoe buta klop prit. Ka rhot kawan nyan bacut. Ka keumbali keu pokok ilée. Ureuëng pajoh riba. Cok péng bank nyan riba. Hana meucéh péng bank. Utang nyoe bak, nyoe musém keumeukoh. Utang padé bak nyoe, watée bayeue beuleubeh. Mutang 1000, bayeue 1001. Utang 1000, bayeue 1500. Nyang 500 nyan riba. Soe nyang pajoh riba, walaupun 1 dirham, saban seuakan-akan dimeuzina ngon ureuëng chik agam jih lam Masjidil Haram. Ka meunan geupeugah lam kitab Tanbihul Ghafilin. Rayeuk that ata nyoe. Maka bék peugét rumoh, bék na cok péng bank. Nyang peugét musala lam rumoh. Peuduek Quran lom sinan. Peuduek boh musabah lom. Seubayang lom sinan. Meuratéb lom sinan. Nyan ikheun lé loteng. Hah? Putra ka meuratéb nyoe kée riba ikheun. Tadu ateueh nyan keramik. Hah? Boh peue duek deuh rok meuratéb. Boh babah la ilaha illallah. Nyoe bak keudroe keuduek riba. Hati-hati. Meunyoe peugét rumoh beuhaleue that-that. Nyang paleng haleue na teupat péng, geutanyoe sumber nyoe lam laôt. Lam laôt. Lam laôt paleng haleue sumber makanan geutanyoe, Teungku. Ata Allah. Teuma tinggai sajan geutanyoe peue watée tacong keu nyan, peue meusin bot nyan pih ata kredit kadang. Hah? Ataupun geutanyoe tajak u laôt ka hana seubayang, nyan laén-laén lom laén cerita, nyan laén lom bah. Memang biasa keu lagée nyan geutanyoe. Hah? Biasa lagée nyan. Hah? Kiban teupeugah teuma. Tapi na sisi gét cit. Ureuëng rab binéh laôt walaupun hana geuseubayang, nyan khanduri keupang ulée hana jeuet meunan-meunan. Udeueng wat beubi sapai raya kah? Dua boh teupajoh muawat teuh. Nyan riba. Nyang membuat ureuëng agam suami sehingga roh cok riba kadang-kadang cit teukanan daripada ureuëng inong. Brat that di ureueng inong, lakèe meu'ah. Hah? Ka le nyan ureueng-ureueng nyang lagèe nyan. Ideusak pajan ban peugah rumoh itanyoe. Hai neusaba gohlom na péng, man adék ka lheueh agoe. Saba, hana meuhot tajom tacok tupéng bank. Beuseudeurhana udép nunggu, bèk rayeuk-rayeuk that di rumoh. Oh, tapeugah rumoh itanyoe meupikiran ureueng peue hana reuncana woe akhirat. Peugah rumoh bèk-bèk raya, 30, 30 tipe. Limong lantai. Na taman di dalam. Na kulam reunang di dalam. Meunyoe peureulèe beuna taman, neujak bak Seulawah, neupeugah laju rumoh, neupageue laju, neuboh keramik, di teungoh-teungoh, bak tinggai uteuen nan bèk neucah, bèk neucah. Oh, takira lé geutanyoe sigaga lagèe pungo hana soe ranté cit geutanyoe. Lheueh tapeugah rumoh taboh granit, nyan ka taleueng hambal. Hah? Oh, lheueh peugah bintéh lagak nan, nyan ka tamita tacèt lagèe teupah, nah. Hai tapike tanyoe nunggu. Ya, maka nyang seulamat daripada riba salah saboh ureueng inong bèk le that tuntutan. Bèk le that tuntutan geutanyoe. Baiti jannati. Ha, bèk ubit that pi rumoh. Meunyoe tipe lhèe nam pane asé nyoe pi, insya Allah rhot maneuek hana keunoe. Eungkôt seugar tapajoh, peue tapeugah tu. Gohlom kreueh punyueng saboh kana laén, kiban tapeugah. Nyan raseuki neubi lé Allah. Nyan raseuki geutanyoe Rabinéh Laôt, rata-rata nyang Rabinéh Laôt ramé aneuk miet. Gohlom kreueh punyueng saboh kana laén saboh treuk. Raseuki sinyan. Cit payah beuleu aneuk miet. Bak lôn tanyoe ramé-ramé cit aneuk miet Rabinéh Laôt lôn. Meunyoe tapeugah klub bola saboh gampông, dua boh klub jih tapeugah. Na aneuk miet meu 80, ya agam-agam. Hana payah tatanyong nyang teuh abang, ta-eu mantong tajak. Meuri jak sam, lagèe aneuk sugut. Jaga. Bèk le that meulakèe. Bèk itanyoe bi lagèe Honda Yamaha, minyeuk jampu, oli minyeuk, minyeuk beunjik mampu, na oli sampéng lom. Le ilhong ngon irot. Udép beuseudeurhana, beuzuhud, beuqanaah. Tapeumada peue nyang ka neubri lé Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokon tajak ngon tapak, inoe kana Honda. Barokon tajak Honda, inoe kana moto. Eh? Alhamdulillah. Jadi, bèk sampai tacok eungkôt geutanyoe lé mie, payah tapeudeh Honda, tapeucrôi. Nyan be raya rumoh geutanyoe. Taéh saboh kama sagai. Lheueh tapeugah rumoh na 10 boh kama, inoe tinggai dua teuh. Eh? Di bapak ka stroke, stroke. Watèe geupajoh bu ka lé lam babah, watèe geucok bu lam tima, lam pingan. Siap bak geucok lam pingan, geuhah keunoe, geudeh u likot. Watèe talangkah tajak ukeue, ka ukeue keunoe sampéng. Keupeue dalam? Linto ka stroke, ureueng inong ka meubahu-bahu bajak. Rumoh na ubé lapangan raya. Aneuk geutanyoe lheueh tapeukawén, ban jak duek sayang geutanyoe, walaupun adat Pidie bi rumoh. Hai duek lé sayang geutanyoe aneuk teuh. Dah jeuet tapeugah ilong lôn peukawén ngon droen, tapi aneuk lôn ban ba saho. Nyan na peue tapeugah, nyan jeuet tato nyan nunggu. Eh? Hanjeuet tato, meunyoe ka lheueh tapeukawén aneuk teuh, ho ya iba-iba lé linto. Bèk lé tato, nyoe meunyoe taba ilong hana si. Hana si. Istri wajib ikut suami. Maka lé geutanyoe meunoe cit, na ceukeuk kata nyang bacut. Lé geutanyoe ureueng agam nunggu. Oh tameukawen lé geutanyoe, bèk gara-gara geutanyoe weueh até mak tuan teuh. Nyan jaga bacut. Nyoe tanyoe ka tameukawen. Bèk gara-gara geutanyoe cok aneuk geuh nyan geupeurumoh teuh, weueh até mak tuan keu aneuk geuh. Sabab hanjeuet woe. Hanjeuet woe. Hanjeuet jak keunoe, hanjeuet jak keudeh, duek sabe rumoh. Uroe raya hanjeuet woe bak mak. Meunyoe ka woe kon hanjeuet teubiet rumoh, ureueng inong nusyut. Nyan kon meunan cit. Eh? Meunan cit geutanyoe ureueng inong. Beutaingat lé geutanyoe, lakoe geutanyoe, linto geutanyoe, aneuk gob. Dan lé geutanyoe ureueng agam kon peurumoh leumboi sa. Lumbôi sa, mak. Ka jeulaih ureuëng agam nyang gohlom meukawen. Watée keuneuk meukawen, meunyoe kira-kira yö keu peurumoh bék meukawen. Kiban cara teuma meunyoe han ék puasa, cok kafon, pasoe lam kéh luweue. Nyoe ladôm ureuëng agam watée meukawen, teungoh geutran ék, itelepon lé peurumoh, ék-ék gampét hana habéh geutubie aju geujak cok ibu lé. Ibu. Ya, meunyoe ya keu ureuëng inong bék meukawen. Nyoe rencana meukawen peue lom? Ha? Saboh mantong hai tapeutimang, nafsu besar tenaga kurang. Hai adak meukawen peue hana salah, peue boh teumeukawen geupeugah watée ka toe kiamat singoh, 50 droe ureuëng inong. Ha? Sidroe ureuëng agam. Sidroe ureuëng agam, jumlah ureuëng inong 50 droe. Teukeudi na teumeukawen geutanyoe peuet, tinggai 46 hana soe meukawen. Nyang keujeuet hai mi droeneuh, meunyoe na ureuëng meukawen dua, lhée, peuet, bék beungéh neuh. Ka gadôh ureuëng sa treuk, nyan nyang mantong peugah ka geubeudôh. Bék beungéh na tajeuet. Bék beungéh-beungéh. Eh, beungéh neuh. Beungéh han, tapi boh manok masak lam jaroe. Ha? Jadeh meuguyet nyan. Ka. Jadi, keumbali keunoe, nyang hana neupeuamphon lé Allah malam nisfu Syakban, ureuëng pajoh riba. Salah saboh teumpat teujadi riba bak geutanyoe, bank konvensional. Inoe syariat ka na bank syariat geutanyoe. Nyang keunan mantong keubah péng lé. BSI kah? Ha. BSI, Bank Aceh Syariat. Geutanyoe ureuëng Aceh keubah péng bak Bank Aceh. Rupo bank gob. Cuman bank nyoe biasa cikok. Buat péng beurangkapeue, bank beurangkapeue nan. Keuneuk kok, bengkok. Bengkok. Ha. Ataupun nyang hana neupeuamphon desya lom, aqil walidaini, ureuëng nyang teumeureuka ngon ma dan yah. Ingat, teumeureuka, tapeusakét até mak, tapeusakét até yah. Bék, Teungku. Maka watée keuneuk meukawen, lôn peugah, peugah bak peurumoh. Peugah bak calon, hai. Ilôn na mutiara, na intan berlian nyang paleng berharga bak lôn, yang tidak boleh disentuh oleh siapa pun. Toh, mak lôn, ayah lôn. Kah ka meukawen ngon lôn. Ayah lôn hana sehat geuh. Mak lôn hana sehat pikeran geuh, LBH, lembaga bocoh halôh. Ka mulai peugah haba ngon tameh ka khém-khém keudroe geuh. Siap kah ka teurimong mak tuan, mak lôn? Seulaku mak tuan kah siap meukawen, meunyoe hana bék. Bék sampai lé geutanyoe ureuëng agam lagée nyang ka lôn ceuramah-ceuramah bak laén meurokon. Oh, taneuk jok keu mak teuh. Payah tapeugah bak mak, "Mak, neutamong lam kama manoe, na lôn peuduek péng keudroe 500 ribée yup sabon." Bék. Bék tapeusakét até mak. Bék tapeusakét até yah. Meunyoe ma keu aneuk geuseuk-seuk geujak mita. Meunyoe aneuk keu ma, kulét pisang pih dikira. Nyan tanyoe nunggu. Oh, uroe raya bajée tuha lakoe takirém keu yah teuh. Lé geutanyoe nyang agam nyoe, bajée tuha peurumoh teuh tajok keu mak teuh. Bajée ka keunong, ha? Ka keunong ie geutiek peurumoh tajok keu mak teuh. Luweue ka hék geutoh geuntot ka cirét-cirét lakoe geutanyoe tajok keu yah teuh lam luweue nyan. Bloe nyang barô. Jok. Bék peusakét até ureuëng chik. Teumeureuka ngon ureuëng chik hana amphon desya. Nyan bak adék-adék nyang agam nyang gohlom meukawen syarat laju. Nyan laju syarat. Sabab na ureuëng inong ladôm hanjeuet toe syara lakoe rumoh. Itu biasa tapeugah keu awak Padang. Geutanyoe Aceh pih hana kureueng. Entée titip péng lé linto teuh keu mak geutanyoe. Hai. Nyoe lôn jak u kantô, lôn jak lé meukat, nyoe péng entée geuwoe mak, jok trok. Di peurumoh geutanyoe mi hana beureh ka ijok péng, keunoe ipasoe. Jameun ka hana dompet ureuëng inong, pasoe lam bajée kutang keunoe. Geubi susu nyang teumbon nyang meuaneuk péng. Hanjeuet. Lagée geujok meunan, lagée geuamanah bak geutanyoe, lagée nyan tajok keu mak tuan teuh, hai ureuëng inong. Malah meunyoe droeneuh carông, dan geujok lé linto neuh, neukheun lé droeneuh, hai dit that droeneuh jok keu mak. Nyang geuba breueh dua boh sak. Breueh leukat geuba lom, boh panah, pisang. Hai tanyoe gampông tasaweue aneuk u Banda Aceh. Ka nyan kan, engkeu masen taba. Oh, woe keu ongkoh moto 50 ribée, keu uang saku 100 ribée. Oh, geupeukuliah geutanyoe jameun cala-calo geuh. Payah sareng aneuk muloh rot binéh laôt, ya sareng aneuk udeueng rot binéh laôt. U, culé u kirém keu aneuk. Tapi watée geutanyoe ka na péng, hana yum ma teuh. Leubeh meuyum peurumoh teuh. Leubeh meuharga peurumoh ngon mak teuh. Ingat, meureuka teuh. Buet teumaleuek, buet hareuek, buet haleue, tapi beungéh Allah. Teumaleuek, haleue, tapi beungéh Allah. Keucuali nyang sunat tataleuek teuh droeneuh. Ureuëng inong nyang hamé eu mak geutanyoe, mak geutanyoe ka taleuek keudeh, sunat tataleuek. Beuhati-hati droeneuh ureuëng inong. Beuhati-hati. Beuhati-hati, beuingat. Lakoe geutanyoe aneuk gob. Geutanyoe pih beuna peurasaan nyang agam-agam. Peurumoh geutanyoe aneuk gob. Lapan sikureueng buleuen lam pruet geuh. Meutungki ciret ih, meuraphuek ulée, meucabok gaki, geupeuubat lé mai. Enteuk ka lôn muka, hai-hai tacok geutanyoe. Dah ingat. Nyan ka. Au namama. Ataupun nyang hana neupeumeu'ah lom lé Allah, hana neupeuampon desya malam nisfu Syakban nyoe adalah lalat mirah rueng. Ureuëng adu domba gob, ureuëng peupaké gob. Au qati'ar rahmi, ataupun ureuëng nyang koh silaturahmi. Maté kèe bèk hana kujak, bèk kajak, maté kah han kujak. Khanduri udép, khanduri maté han kujak lé bak kah. Nyan keuh biasa lam gampông. Nyan biasa teuweuek pusaka tu. Meuninggai ka, meuninggai ayah, geutanyoe agam-agam hana woe. Wali hana woe. Pajan woe wali, oh, 300. Nanti keuneuk bagi pusaka. Geutanyoe ureuëng agam meuna peurasaan bacut, Teungku. Adat geutanyoe Aceh, Teungku, keubiasaan ureuëng Aceh. Mak geutanyoe, yah geutanyoe cit ngon kak teuh, ngon adék teuh, nyang inong inong. Ilôn hana lôn rumpok khidmat umi lôn. Hana lôn rumpok khidmat ureuëng syiek agam lôn, hei abon lôn, hana lôn rumpok lôn. Idéh Cot Trueng, bak dayah Cot Trueng deh. Idéh Cot Trueng meuninggai ureuëng syiek agam lôn. Jadi lôn kheun bak almarhum abon lôn, "Abon, hana adé lôn buka. Sabe bak adék abon jak, bak lôn hana abon jak meusigoe. Enteuk sakét ka jeuet lôn peuubat bak Aceh. Nyoe aneuk lôn kan cuco abon cit kan peureulée iduek sajan binéh." Karena ka takheun nyan lé ureuëng syiek geutanyoe geujak. Jak, sehingga opname i Banda Aceh. Dua uroe, siuroe kan dua uroe. Siuroe tamong lam rumoh sakét, ka telepon adék keu Cot Trueng. Ka payah yue jak cit. Memang walaupun beurangkaban mak geutanyoe, ayah geutanyoe leubeh nyaman ngon aneuk inong. Maka lé geutanyoe ureuëng agam beuna utak. Beuna utak geutanyoe nyang peurtama payah taucap terima kasih kon keu adék dilée. Kon keu kak dilée, keu soe? Keu lakoe jih. Keu suami adék teuh, keu suami kak teuh. Nyang hana meutheun bak suami adék geutanyoe, hana meutheun bak suami kak geutanyoe untuk dirawat ureuëng chik geutanyoe, pu ayah geutanyoe ataupun mak geutanyoe. Nyan keunan lé payah kheun terima kasih. Sebab secara hukum, apabila adék ipar geutanyoe, abang ipar geutanyoe, hai, mak droeneuh puwoe keudeh. Hana urusan ngon lôn sinoe. Jeuet ikheun. Jeuet ikheun, maka pakai perasaan nunggu. Syukur that geutanyoe mak apa adék ipar teuh, abang ipar teuh geubri izin keu peurumoh gobnyan nyang meurupakan kak geutanyoe, adék geutanyoe untuk geurawat, untuk geujaga mak geutanyoe ataupun ayah geutanyoe. Nyan terima kasih keu kak teuh. Antai peura, beumuphom. Nyoe tanoh ya rab binéh Gunong Seulawah keu kak teuh. Ya, keu adék di inong, itu rab binéh blang. Nanti geutanyong lé teungku, nyoe kiban tapeurae malam nyoe? Kiban kheun huköm, Teungku. Yeh, kiban kheun huköm. Hai kiban kheun huköm, untuk ureueng agam kan dua kali daripada ureueng inong. Rhah ék, tarek ék lam lubo, ureueng teuka sakét, teuka tuha, ék han teusuet, Teungku, payah tatarek lam lubo. Nyoe mak kah? Nyoe kah? Hai nyoe, peue neupeugah kon? Tateugon-teugon hai teubiet culok, geutanyoe ureueng agam peue soh-soh keudeh hana geutanyoe. Cit buet ureueng inong geutanyoe. Teuma tajumoh keu hareuta sagai. Kareuna lôn nyoe aneuk agam, lôn nyang tuha, lôn nyang mato, ék bungong. Ya, hai tadeungoe ka meunoe, hai, peue hai tadeungoe, ka hai tadeungoe. Ya, hai tapike meunoe, kiban tabagi bak geutanyoe Teungku Imum, ho teuh kiban tabagi, kiban kheun huköm. Bèklah meunan. Eh? Ka memang dua kali leubeh le keu geutanyoe. Eh? Nyoe pih hana tinggai di Lhèe Laweueng. Hana tinggai di keucamatan di Ingin Jaya nyoe. Ipak Langsa tinggai teuh. Eh? Adék nyang tinggai sinoe. Nyoe meunan umong nyang rab binéh jalan, bah tajok keu adék teuh. Eh? Nyang rab binéh glé tacok geutanyoe, seubab inoe nyang mugoe bak gob. Gob nyang mugoe, peue masalah teuma? Tapi bèk ilèe cit ka lagèe nyan ureueng tanyoe kah. Hana peurasaan. Nyan hana meucéh ureueng hana jak beuet. Nyang hana jak beuet pih ladôm lagèe nyan cit. Teungku-teungku nyang jumoh keu hareuta pih jumoh cit. Nyoe. Teungku, peugah beuleu-leu meuseudeukah. Saboh tabi 10 balah, nyan meusigoe dah meukhanduri rumoh. Eh, kana? Tapreh beuna khanduri rumoh kayah hana. Leumah roh hana meukhanduri thon kayah hana. Hana meunoe lôn seumeubeuet meunoe lôn niet phala aju kayah yeh ka nyan. Eh, meunyoe ta-eu kudok, lhok that-that sang, eh, lhok kudok. Eh, lhok that kudok geutanyoe. Beuna cit geutanyoe teungku meukhanduri sigoe-goe. Eh, beuna khanduri. Eh? Beuna, bèk tapreh jak jok, bèk tapreh nyoe jak jok akikah yue sie bak geutanyoe nyang khanduri. Nyoe nyang ata droe teuh bèk tagob. Ata na nyang kriet geutanyoe preh meulintèe bak gob khanduri neujok. Eh? Preh hai meulintèe peue, meuseu meulintèe abang, ka meulintèe cit. Pajan tapreh bak khanduri neujok gob, buluho ka keunan. Eh? Wajéb sagai ruti kaleng nyang rumoh geutanyoe. Oh, kriet nyan. Kriet jeuet padé, soe nyang kriet rijang maté. Kriet jeuet panah, soe nyang kriet rijang punah, rupai ureueng tuha. Jadi, ureueng koh silaturahmi nyan hana amphon. Bèk teungku. Bèk koh-koh silaturahmi. Nyoe na. Biasa nyoe lagèe nyang meuseu na rapat di meulasah. Eh, ban rapat di meulasah, siap ban tabi peundapat lé geutanyoe sigoe, itulak lé ureueng. Eh? Peundapat nyang tabi lé geutanyoe hanjeuet keu peundapat. Ban hana iteurimong peundapat lé geutanyoe, tadong tatupang keu ieng. Nyoe keu malam nyoe, keu seuneulheueh nyoe kujak u meulasah beuh. Eh? Beudeumi Allah lôn han kulho lé meulasah nyoe. Droeneuh keuchik, droeneuh tuha beuet putôh ngon lôn. Maté lôn bèk droeneuh jak, maté droeneuh han kujak. Bukai. Bèk. Bèk. Geutanyoe silaturahmi teutap. Lagèe karu ngon peurumoh teuh, karu-karu aju teungoh mugreb, pram prum, pram prum, pingan pring lika u likot rumoh beuka. Tapi aneuk miet pih na laju. Nyang ka meulangét meunan jih. Mangka le lagèe nyan teungku. Hai na teutangga-teutangga geutanyoe lagèe nyan. Teungoh mugreb, teungoh meupaké. Ban tadeungoe pring, ban ta-eu pingan ka dua lusen. Ka halo-halo. Tapi insya Allah aneuk miet pih gohlom kreueh punyueng laén ka na saboh treuk. Ha? Tinggai meulet-let ka plueng, meulet. Ha? Ha? Sithon sideungoe na dua. Kiban tapeugah teuma? Ha, kiban tapeugah teuma? Ya. Jadi, fa inna haula'i la yughfaru lahum. Nyoe ureueng nyang padub macam nyoe bunoe hana neupeuamphon lé Allah hatta yatubu, sehingga taubat. Kiban taubat? Meunyoe ureueng meuzina, hana lé meuzina nyang lom teuh. Kiban cara tobat zina? Nyoe tobat meuzina, meunyoe taroh tameuzina ngon peurumoh gob. Nyan ingat. Nyan payah jak lakée idhin bak lakoe. Ho neuh. Ilong nyoe na lôn peutreun langai ngon peurumoh droeneuh. Peugah. Oh, kon zina nyan, na zina jaroe, zina mata, zina babah. Nyoe na lôn tak bulée ateueh ngon peurumoh droeneuh, peugah. Oh, hana teujeuet. Berani berbuat, berani bertanggung jawab. Jangan macam-macam. Ci lagée nyan. Ngui pulang utang bayeue. Lakée idhin lé. Nyang hana payah lakée idhin, ureuëng meuzina ngon lonte. Nyang hana payah lakée idhin. Cit nyan profesi jih. Pat lakée idhin. Cit ka jak jok. Jih asai, jih ureuëng ciré, geutanyoe asai deuk, peue tapeugah teuma. Adak masa konflik, bak geutanyoe ka mandum diperkosa lé oknum nyan. Dipeugah ka diperkosa. Pane perkosa? Sipoh limong lé aneuëk dara geutanyoe ka boh cilak, ka cét bibi, hana lip ngon gincu peugah ko lapéh, ka jak bak pos. Ka jak bak bank, mas Jono, mas nyoe, mas jih. Oi, hei lé Ibrahim, ipeugah, "Bukan retak-retak kau panggil aku." Eh, atai ya. Lé sunyok keunan tapeugah diperkosa lé gob. Jaga droe bacut. Lôn takot meunyoe na konflik lam ukeue, jaga droe bacut. Ureuëng inong jaga droe. Pakon geuyue tôb droe ureuëng inong, geuyue pakai jilbab, geuyue pakai cadar leubeh gét, nyan bék keunong corona. Ban neutôb droe neuh ka lagak teungku. Hana deuh yue ron, hana ôn punyueng, hana kacam, hana spion siblah di kalon. Eh? Kiban idong ron, peue pesek, peue mancong hana ikalon, ka meutôb. Hana mata sagai deuh. Eh? Lagak ron ureuëng inong bék neutanyong sabe-sabe inong, bak kamoe agam neutanyong, bak ureuëng agam nyang teuh, bak retak-retak lôn neutanyong nyang normal pikiran, kira meunan kira-kira. Bék neutanyong bak landok, nyan lumpu paih jih. Neutanyong bak ureuëng nyang jroh kiban. Nyang ata tari ureuëng inong kan bak kamoe, bak mata kamoe tari ron. Meunan cit ganteng kamoe, pane sabe keudroe teuh. Bak ureuëng inong tanyong kiban na ganteng, ron hana ganteng bang, tapi gantang. Pakai pakaian beubeutôi. Beugét, jilbab beurayeuk-rayeuk, bajée beulonggar. Nyoe lheueh pijuet, krempeng, sôk luweue li keutan. Antu tabalek ulée u yup aki watée lagée ga peue, ga busu, ga peue dah kheun? Ga busu. Hah? Ga gando. Cam, keu peudeh meunoe. Boh peue itu nyang ka brat-brat that. Ladôm pi ngon luweue puntông. Hah? Ngon luweue puntông ini, sebab awak bulek. Na lhée uroe meungon ngon bulek, ka geutanyoe lagée bulek angoh. Bék bagaih that teupeungaroh budaya gob. Ngon luweue puntông gob phai gob. Itanyoe mulai bak beutéh santre bak urang phai, ceureumen jén dumpeue peuleumah bak gob. Tôb beugét. Ya inong-inong ureuëng keucamatan Ingin Jaya, tôb beugét. Bék pamer-pamer bak ureuëng. Bék pamer-pamer. Karena ureuëng inong nyoe meuharga, ureuëng inong nyoe meuyum, geuyue bungkôh, geuyue balot, geuyue tôb beugét. Lagée batée cien peurmata, pane na bak kaki limong. Ka lam kaca, lam rak kaca, geubalot, geupeubloe meuhai. Nyan meunan. Jadi, Allah Subhanahu wa Taala barô neupeuamphon desya ureuëng nyoe beutobat. Cara tobat lagée bunoe. Tobat ureuëng Mesir, boh doa-doa sihé lé. Bék teuh maté payah seutah ubong. Payah seutah ubong. Tukang peuadu domba gob. Bék adu domba. Eh? Oh, nyang jieb arak, bék jieb arak. Nyan hadirin rahmati Allah. Keumbali ata nyoe mamandum barô tateupeue lé nyoe deungon na ileumèe. Pat tamita ileumèe? Bak ulama. Iéleumé peumeusanad. Bék hana meupat, han keumah mita iéleumé ngon baca koran. Han keumah cok iéleumé ngon Google. Geupeugah lé ureuëng tuha, di langét na bintang timu. Di likot bintang hu na bintang takat. Nyang peudoman bak majalah bék takheun teungku, beuthat ék com u tamong kitab. Peudoman bak koran, peudoman bak Google, kitab na. Tapi peudoman jih bak Google, nyan hanjeuet keu teungku. Maka beuhati-hati droeneuh. Nyoe na inoe ureuëng hafai Quran. Ya? Hafai Quran meunyoe hana ibeuet kitab, hanjeuet keu buet. Hanjeuet keu buet. Hafai Quran beuna program kitab. Nyan lagée meunyoe Jawa inoe, na dayah Jawa, hafai Quran. Tapi berbarengan dengan kitab. Dayah Pondok Pesantren Tomboro. Al-Fatah Tomboro, Jawa Timu, luwah dayah 150 hektar. 160 hektar. Jumlah santri baroesa lôn jak, 30.000 droe. Tomboro, Jawa Timu, jamaah tabligh. Jamaah tabligh, nyoe lakée mah. Ilôn awai ureuëng peutabeue jamaah tabligh nyoe. Peupép nyoe. Awai. Peupép. Peutabeue cit. Nyoe bék jeuet keu masalah nyoe. Wallahi. Nyoe sumpah, eh? Hah? Demi Allah, punyueng nyoe nyang deungoe teungku. Nyoe punyueng nyoe, hana klo lôn. Bak saboh malam, lôn jak ikot beuet bak Abon Seulimum di Gampông Jawa. Almarhum Allah yarham Abon Lutfi, Abon Seulimum di Gampông Jawa. Nyoe punyueng nyoe deungoe. Neukheun lé Abon. Mungken kureueng kadang bak lôn peugah. Nyoe lôn deungoe jamaah tabligh Cot Gu hana masalah lé. Hah? Nyang masalah Cot Gu. Cot Gu lam peunurun. Di Cot Gu lôn deungoe ka beres neukheun lé Abon. Ilôn lôn deungoe deh. Lôn telusuri nungku haba Abon nyan lôn telusuri. Tinggai lôn jak u Tomboro ka lhée goe lôn jak. Lôn jak pareksa peue kitab beuet jamaah tabligh di Tomboro. Nyoe pat laén ilôn hana tuoh. Ilôn peugah ilôn nyan di Tomboro. Jamaah tabligh Tomboro beuet kitab fikih lagée geutanyoe. Matan Takrib, Safinatun Najah, Matan Minhaj sampai Fathul Wahab. Tauhid, Kifayatul Awam sampai kitab Ummul Barahin. Nyang Tomboro. Tasawuf, Minhajul Abidin, Ihya Ulumuddin. Nyan beuet. Tarekat ureuëng jamaah tabligh Tomboro, meunyoe jak keunoe bék neulét di Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah. Meusaho ngon Abuya Mudawali bak Syekh Utsman Al-Fauzi, ka na bulung ie. Sinan meusaho bak ahli silsilah. Abuya Mudawali neucok tarekat bak Syekh Abdul Ghani Al-Kampari, gobnyan geucok, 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 sehingga meureumpok geucok bak Syekh Utsman Fauzi. Ureuëng Tomboro inoe geucok tarekat Kiai Uzairan bak ayah geuh Syekh Mamun, Syekh Mamun nyang geucok-geucok sehingga bak Syekh Utsman Fauzi. Saban tarekat ureuëng Tomboro ngon geutanyoe. Jadi meunyoe jamaah tabligh Tomboro, teurimong. Ék na masalah lôn peugah nyoe? Untuk taduek meunyoe masalah. Ilôn meunoe sidroe lôn nunggu. Ilôn meunyoe ata beutôi teutap lôn bela, meunyoe salah, rumoh-rumoh kuteut, ureuëng salah-salah ureuëng-ureuëng kuteut. Meunyoe beutôi bela, meunyoe salah pun bela. Sulok, lôn jak baroesa lôn lakée bak Kiai Ubaidillah, Gus Ubed dikeue inan. Kiai, kalau bisa, aneuk lôn sinan lôn jok mi. Beurokon di Dalwa, Darul Lughah wa Dakwah, dayah teumpat geubeuet Buya Yahya, teumpat geubeuet Habib Bahar. Sinan bak Dalwa, sinan aneuk lôn phon lôn jok, dudoe lôn pinah Tomboro. Lôn lakée bak kiai nyan untuk kaluk, untuk sulok. Kiai, kalau bisa, putra saya ini bisa ngambil tarekat. Geupeugah, Ramadan ini ndak ada ndak sulok. Pakon? Karena treb pré beuet, gara-gara covid. Kareuna treb beuet, maka hana sulok geufokus pre beuet bak 29 Ramadhan. Bak limong puasa, raya beuet lom. Jadi saboh awaknyan ngon tanyoe. Saboh. Bèk ragu-ragu neuh. Nyoe kon na geuyue peugah lé ureueng nyoe bak lôn kon. Lôn peugah keudroe lôn. Pakon sabab ka lôn teupeue beutôi dan ka lheueh lôn pareksa jamaah tabligh trok keudeh u Yala, Thailand. Meunyoe trok jamaah tabligh dari Yala, Thailand, neuteurimong hai masyarakat Ingin Jaya. Meunyoe trok jamaah tabligh dari Pesantren Temburuk, neuteurimong nyan ngon geutanyoe. Neuyue baca kitab bak ureueng nyan. Meunyoe droeneuh ureueng jamaah tabligh, ci baca kitab. Peue kitab neubeuet? Bai peugah meuseu, "Kami tidak baca kitab. Pedoman kami bukan kitab kuning. Pedoman kami Quran dan hadis. Kalau kitab kuning boleh jadi salah karena ditulis oleh manusia." Hai, nyang pat laôt luwah. Jalét ma keuh, nyang kutrom keuh. Nyan picrok laju. Meunyoe na iba talam bak jabu ngon talam nyan seupôt bak jumoh. Nyan Wahabi. Nyan Wahabi nyoe. Meunyoe nyang awak jih hana lagèe geutanyoe. Nyang keu inoe lam jamaah tabligh pih na Wahabi. Nyang hina nyang hék teuh. Hana taturi lé inoe kam saho-saho ék majun ngon ék kaméng. Maka aneuk mata beujeli. Nyan, maka aneuk mata ureueng inong ideh Temboro ka pakai cadar mandum. Bajèe-bajèe itam itu. Tapi jeuet bela diri tu. Nyan jeuet meusilèe, mak ipacu guda, mak én panah. Ya? Meunan dayah ideh, dayah Aceh jeuet peurunoe. Dan peurunoe silèe ka ureueng inong teuka meurumpok linto nyang saleh-saleh bacut, ho linto ka rupanya ka ipunyong kayu peuranjang rot bola ka buet pungo. Ataupun ka rot jeunila keudeh igrôp nyan. Igop silat. Meunyoe uroe nyoe neutreun Imam Mahdi, pondok pesantren nyang paleng siap untuk dong ilikot Imam Mahdi sebagai teuntara Imam Mahdi nyan keu ureueng Temboro. Nyan sejauh peungeutahuan lôn. Bèk ragu-ragu neuh. Bèk ragu-ragu. Tapi, meunyoe kon dari Temboro ipeugah droe nyan ilôn hana lôn rekom. Nyoe Temboro ragu-ragu telepon lôn. Bila peureulèe lôn woe lôn keunoe tapeuteupat. Nyoe, meunyoe Temboro, meunyoe kon nyan hai tapike tanyoe. Ka jeulaih? Nah, jadi, keumbali keu meunoe mudamminul khamar, nyoe lôn tôb haba. Ka poh 12, ya, mungkin 15 minit treuk. Teuntang mudamminul khamar nyoe, na saboh kisah, na saboh ceurita lam kitab Sirajut Thalibin. Syarah daripada Minhajul Abidin. Sidroe ulama saleh that gobnyan. Nan gobnyan Fudhil bin Iyad. Soe nan gobnyan? Fudhil bin Iyad. Bak saboh uroe Fudhil bin Iyad nyoe neujak bak aneuk murit sakét. Sakét nadak basa Aceh. Basa Arab kheun naza. Basa Indonesia kheun sakarat. Sakét keuneuk maté. Ijak. Trok keunan Fudhil bin Iyad neubaca Yasin. Man ka geuyue baca Yasin bak ureueng keuneuk meuninggai kah? Baca Yasin. Nyang keujeuet geutanyoe aneuk beujeuet Yasin dan beurôh kheun. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Bèk tabaca, Yasin wal Qur'anil Hakim. Nyang ka keumah yah teuh. Beugöt nanti tabaca bak yah teuh sakét, beumeuri syahdu. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim. Beugöt. Teungoh geubaca Yasin lé Fudhil bin Iyad, i sampéng aneuk murit gobnyan sakét naza nyan. Peue teubiet lam babah aneuk murit nyoe? Hai, neujak ho droe, neujak lé, bèk na baca-baca nyan nyoe. Hai kudeungoe nyan. Tahu. Geupiôh, geutalkin. Talkin nyoe makna basa Aceh kheun peuintat. Ka nyoe peuintat ni. Bak ureueng meuninggai peuintat, talkin. Hai kiban talkin. Nyoe tajak bak ureueng sakét, Takheun bak punyueng geuh. Bèk tuwoe neukheun, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Tatamah meunan. Tapi meunyoe hana trok Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, pih ka jeuet. Leubeh gèt Muhammadur Rasulullah. Antée geutalkin lagée nyan, pih kon gèt, hai, bèk na baca-baca nyan keunoe. La ilaha illallah. Bèk na baca nyan keunoe. Hai kudeungoe nyan. Weueh di keunoe. Rupanya hana treb that meuninggai aneuk murit nyoe. Ka meuninggai lom. Meuninggai, lheueh meuninggai lé Fudail bin Iyad nyoe. Karena gobnyan meurasa keuhilangan that. Geuwoe rumoh 40 uroe hana geuteubiet lam kama rumoh. Geumeudoa sabe. Geumeudoa. Geumeudoa keu aneuk murit nyoe. Sehingga bak saboh malam lé Fudail bin Iyad neulumpoe. Neukalon seakan-akan murit nyoe ka geuba hu lé malaikat keuneuk tiek lam nuraka. Neutanyong lé Fudail bin Iyad bak aneuk murit gobnyan, "Hai aneuk meutuwah, gata meurupakan satu-satunya murit lôn nyang cukup além keutimbang murit nyang laén. Gata cukup saleh. Pakon gata geutarek lé malaikat geutiek lam nuraka?" Nyan lam lumpoe. Geujaweueb lé murit nyan, "Hai gurée meutuwah, lôn nyoe neutarek lé malaikat Zabaniyah, neuba hu lam nuraka kareuna lôn hana teumasok ahli la ilaha illallah." Makna hana teumasok ahli la ilaha illallah, bak saat terakhir menghembus nafas, hana sempat mengucapkan la ilaha illallah. Cuman la ilaha illallah nyoe ada beurangkapeue buet alah bisa karena biasa. Ikak antée neupayeuen aneuk na neukheun droeneuh nyan teuh. Nah, keunan tapayeuen aneuk. Kan geukheun lé masjid geutanyoe. La ilaha illallah, kalimah thaibah keu payong pagi, uroe tutong batée beukah, hanco darah lam jantong hati. La ilaha illallah, kalimah thaibah beukai tamati. Kalimah thaibah nyan jeuet keu ubat watée tuha hajat tamati. La ilaha illallah, kalimah thaibah pang ulée zikir. Soe nyang beunci kalimah thaibah, patah lidah watée rab mati. La ilaha illallah, kalimah thaibah beukai tamati. Meunyoe han ék takheun ngon lidah, Allah, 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 ingat lam hati. Meunyoe han ék takheun ngon lidah, Allah, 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 ingat lam hati. Allah, Allahu Allah, Allah, Allahu Allah. Nyoe nyang ka neupeureuteb siat lom. Tapi na nyang hana habéh lôn kheun ka tuwoe lom. Mata teuingat lôn watée ubeut-ubeut adék lôn, neuayeuen adék lé minék lôn jameun. Teuingat. Nyan hai adék. Nyan takheun keu aneuk teuh. Dari manyak kon ka ideungoe la ilaha illallah. Bulom nyoe ikot jamaah Sirul Mubtadin. Na roh meuratib. Lôn geuba hu lam nuraka, kareuna hana teumasok ahli la ilaha illallah. Pakon aneuk meutuwah, gata hana teumasok ahli la ilaha illallah? Gurée meutuwah, kareuna lhée boh seubab. Nyang peutama lôn nyoe dengki. Dengki buta, tacita-cita nikmat nyang na bak gob beugadôh walaupun hana rhot keu geutanyoe. Teutangga geutanyoe ka peugöt rumoh, ka dengki geutanyoe. Lheueh peugöt rumoh teutangga geutanyoe ka bloe moto. Nyang kiban cara geutanyoe, ban-ban meuboco. Meunyoe jameun-jameun, teumasok bak yak siliet ék bak rumoh gob. Keunan jameun meunan. Yak siliet ék bak rumoh gob, bak rumoh ureuëng kaya. Pokok jih, nikmat nyang na bak jih beugadôh. Nyan dengki. Nyang keudua, bak lôn na saboh peunyakét namimah. Namamun. Tukang adu domba. Peupaki lakoe ngon peurumoh. Peupaki adoe ngon aduen. Peupaki keuchik ngon imum. Peupaki imum ngon masyarakat. Nyan biasa na jih, karena rata-rata gampông na ata nyan. Meu'en sidroe na keu contoh barang. Dan iduek ata nyan bak ureuëng nyang hana teujalok teuh. Ata taeu teutupat, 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 teusaleh, saleh, saleh, saleh. Rupanya saleh boh krang nyan. Tukang peupaki gob. Tukang peuadu domba. Jeulatang gajah, jeulatang manok geuh nyan. Tayue jak rot keue geutoh geunteut, tayue jak rot likot, jeuet gaki. Tukang peubeureutoh tamon. Nyan na, cit na rata teumpat. Ilôn meunyoe peugah hana, hana patéh. Sebab cit na ata nyan. Nyang taeu kupiah 3 mètè panyang watèe ulèe geuh. Meunyoe ineuk grob cicak payah cok eu leubeh gajoh. Tapi akai peupaki ureuëng. Akai nikmat keu gob susah geuh nyan. Nyang keu lhèe, hai gurèe meutuwah, lôn na sakét. Ipeugah lé dokto, ipeugah lé tabib, droen hana peue neumubat, meunyoe lam sithon sigoe hana neujieb arak. Barô puléh droen jieb arak, sithon sigoe jieb arak tu. Kana lhèe boh seubab nyoe sehingga maté karam iman. Maka tajaga aneuk. Inoe mungken arak ka hana lé, ka leubeh keupada sabu-sabu. Ilôn teungoh lôn peugöt saboh dayah di Samalanga, di ateueh Krueng Seurup. Ma'had lil Majnun, dayah keu ureuëng pungo. Ha, rehabilitasi korban narkoba. Teungoh lôn urusan pembebasan tanoh. Untuk santri-santri sinan nyang ka khém ngon taméh. Ka khém ngon taméh, eh? Teuja ka ieu lé tiang listrik, eh? I love you ikheun. Nyan keudeh ba ka rumah sakét Zainal Abidin, keudeh bak lôn ba. Mudah-mudahan bak gampông nyoe bèk na pasien. Bèk na santri lôn nyang ureuëng gampông nyoe. Arti jih bèk sampai aneuk muda di gampông Ingin Jaya keunong narkoba. Jaga. Jaga tu. Nyan. Ka muphom ni? Ka kah? Nyoe ka larut malam, ilôn pih lôn woe Banda Aceh, cukup hék lôn beuklam. Poh 12 lôn beulangkat dari Banda Aceh keudeh Simpang Ulim. Aneuk miet meunikah. Teuma meunikah kan buet sithon si udeb sigoe kan payah tajak. Watèe meunikah keudua meutateupeue lé. Meunyoe phon kan tajak. Keudua pane na ipeugah bak geutanyoe lom. Eh? Cit hana rata-rata dari nyoe pih hana meupeugah bak ayah tu. Eh? Tazan izin laju alah phon ka geubi aneuk meudua lhèe ka geubi cit. Pulang tateupeue ayah geutanyoe pih peugöt meunoe nyang keuturot nyang bri pusaka nyoe payah lakèe izin pusaka. Pusaka ka hana payah lakèe izin si jatah geutanyoe. Poh 12 lôn beurangkat, suboh barô trok keudeh. Poh 11, siteungoh 11 lheueh nikah, lôn woe lom keunoe, bunoe tamong Samalanga, nyoe ka trok keunoe u Laweueng. Nyoe lôn woe ju lom keudeh bacut-bacut lôn ku. Meunyoe na kata-kata lôn lam ceuramah nyoe nyang hana beurkeunan, nyoe lôn lakèe meu'ah beurét that meu'ah. Leubeh-leubeh kadang masyarakat nyoe hanjeuet geuteurimong teuntang lôn peugah teuntang jamaah tabligh, tapi pakon lôn peugah khusus jamaah tabligh Temboro dan Yala Thailand, lôn ka lheueh lôn jak keunan, nyan jeuet keu ngon geutanyoe. Sama-sama Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah Maturidiyah As-Sufiyah, sama-sama saboh tarekat ngon Abuya Muda Wali geutanyoe, Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah. Kemudian lagée lôn harab bunoe mi, ilôn pi Lueng Bata nyan lôn teurimong ngon yatim. Ha, lôn harab nyang meusambong silaturahmi lôn ngon masyarakat inoe Teungku Chik neuba seubanyak mungkin. SD jeuet, SMP jeuet, meunyoe SMA ka payah bayeue. Ha? Tapi meunyoe lôn cok dari SD ataupun dari SMP sampai tamat SMA. Meunyoe mulai dari SMA nyan ka hanjeuet. Meunyoe dari SD, SMP sampai tamat. Ha, lôn harab that seubanyak mungkin, hana teubatas. Hana teubatas. Ha. Meunyoe na narit nyang hana beutôi, hana paih, kan peumeu'ah kak. Nyang ngon ureueng inong lé, doa ureueng inong bagaih that teurimong lé Allah, ureueng hana teurimong, ilôn cukôp ya lôn. Ha? Ngon droe nyang inong-inong lé, kan peumeu'ah? Ha, alhamdulillah, tabaca doa buet jaroe. Ha, seperti buet jaroe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طول عمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وزين أخلاقنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذريتنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم اجعل بلدتنا أتشيه بلدة طيبة ساكنة معمورة، وسلمها من أيدي الفجار والمفسدين، وسلمها من الظالمين، وسلمها من المنافقين، وسلمها من الوهابيين والشيعين، وسلمها من الوهابيين والشيعين، وسلمها من الوهابيين والشيعين. اللهم أحينا بالإيمان، وأمتنا بالإيمان، واحشرنا بالإيمان، وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اختم أجلنا يا الله بحسن الخاتمة والسعادة، ولا تختم أجلنا يا الله بسوء الخاتمة والشقاوة. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. اللهم أجرنا ولوالدينا من النار. اللهم أجرنا ولوالدينا من النار. اللهم أجرنا ولوالدينا من النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وتعبدنا وتخشعنا وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين، وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين، وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kita baca syair nyang neukheun lé Abon Seulimum. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة. المصطفى والمرتضى، المصطفى والمرتضى، وابناهما والفاطمة، وابناهما والفاطمة. الله يا لطيفا لم يزل، الطف بنا فيما نزل. الله يا لطيفا لم يزل، الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل، إنك لطيف لم تزل، الطف بنا والمسلمين، الطف بنا والمسلمين. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. اغفر لنا ذنوبنا، اغفر لنا ذنوبنا، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بحسن الخاتمة. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. Meunoe kheueh nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Lôn tuan akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.